ХӀара дешнаш лерина ду арме воьдуш волчу шен хьомечу вешин йише. Тахана хьо хьайн доьзалех, хьайн гергарчу нахех, хьайн дех, ненах къастош виги хьо кхечу махка. Амма уггар коьртаниг сан даг тӀера ваьккхина виги хьо, сан хьоме ваша. Муха даха деза тхо кхидӀа а хьо муха ву ца хууш. Дала Ӏалашвойла хьо Дала зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, нехан хьагӀ-бӀаьргах ларвойла хьо Дала. Айхьа сатуьйсуш долу дикане кхачавойла хьо. Амма уггар коьртаниг могуш-маьрша верзавойла хьо хьайн цӀена тӀе. Дала диканца дуккха а вахавойла хьо, сан хьоме ваша. Ваша, диъ элпах бен лаьтташ дош дацахь, амма доккха маьӀна ду хӀора элпе. Сан ваша, хьол деза кху лаьтта тӀехь суна хӀума ма дац. Хьо гӀайгӀане ца хилийта хӀара долу дуьне дӀалур ма дара ас хьуна. Ма йиш яцара тхан хьоьх къаьстина даха. Дала Ӏалашвойла хьо.